Tulge kaameraga siia lähemale. Tulge kaameraga siia Tai merele natuke lähemale. Minuga on Priit Toks. Priit, sa oled tuntud natukene kui pulmaisa või palju? Osad on isegi öelnud, et ikkagi kõige parem pulmaisa. Mina tunnen sind rohkem kui kantrifestivali korraldajat. Aga mu küsimus on see, et esiteks, et kui mitmes pulmas sa välismaal käinud oled? Nagu Lätid ja need ka või? No ikka. 2. 2? Aga kui keeruline on üldse välismaal pulma korraldadest? Mulle tundub see ikkagi mega keeruline. Vaata, pool aastat pulma korralduseks tundub mõnes mõttes nagu aeg on. Mõni aeg sa umbes saad kokku, ütled, näed, sa oled lahe tüüp, ma tahan sinuga seda kõike teha. Ja siis räägime paari kuu pärast jälle, hakkame mingeid asju panema. Aga siin on vist pigem niimoodi, et sa nagu räägid ära ja sa ei saa mingit vastust. Kui sa räägid ära, et me võiks panna sinna selle, et kell 3 võiks tulla bussi inimesed peale võtta, siis sulle tehakse vastu nagu, tai, sobib, all right, super good. Keegi tegelikult ei tule. See on tüütu, ma arvan. Täna algas reisi kõige tähtsam päev, pulmapäev, ja Karina alustas teekonda pruutpaari poole. Tema ohke järgi võis eeldada, et ta väga nautis seda üksindust. Olgugi kas või 30 minutit ühe pläriseva tuk-tukiga sõites. Mis on ühe pulma kõige olulisemad osad? Pruut võiks olla ja peigmees ja keegi, kes paari paneb ja muidugi külalised ka. Küll aga ei saa pruut üle ega ümber küsimusest, kes talle meigi teeb. Nii palju, kui mina olen kuulnud, siis ikka räägitakse alati mingisugusest proovimeigist ja proovisoengust ja testimisest. Kusjuures ma hakkasin mõtlema, et pulmapäeval võiks tegelikult meigi teha ka peigmehele. Sest mõtle ise, kui pruut on pilt ilus ja ühtlaselt jumekas ja siis tema kõrval seisab selline vaene punase näoga leemendav Eesti mees. Teinekord jäävad elumuutvatest ilusatest olukordadest meelde hoopis ootamatud detailid. Näiteks abiellud ühes maailma ilusamais resortis ja sul on 100 külalist, aga meelde jääb see, kui hästi maitses 7-eurane pitsa paar tundi enne, kui teid paari pandi. Need väikesed mälestuskillud on sulle antud selleks, et iga kord, kui kas või ühe pitsa-ampsu saad, tuleb sulle meelde sinu elu kõige õnnelikum päev. Lahe on see, me tulime uude hotelli ja me ootasime tuba ja lapsed läksid siis... Mänguruumi. Läksid mänguruumi ja Sadu kiljatas niimoodi. Ja ütles, et seal oli üks roheline uss, kellel on... Jaa, kobra. Ja umbes ta oli nagu kobra ja siis tal olid mingid siuksed asjad. Hoiti kinni. Ta oli roheline ja tal olid täpid. Ja siis tal olid rohelised täpid ja siis ma küsisin, ka töötajate, kas siin Tais on uss? Ja on küll, jah, vahel. Vahel on surmauss. Ja vahel on ka mürgised. Ja siis ma ütlesin, et aga teil on üks mängutoas seal. Me anname teada, siis nad viivad ära. Bro, what? Ma ei tahaks kunagi sinna elama midagi jälle. Aga ma tahan guugeldada. Kui lähedalt sa nägid teda? Nagu päris lähedalt. Kus? Nagu ma olin seal ma olin seal merepalli, siis tooli peal lihtsalt ramma. Oh my god. Ja lihtsalt hakkas tulema alla, ma pidin hüppama ja kargama. No lähme trambime siis vähemalt toas ringi, et seal ussi ei ole. Samal ajal käis hotellis hoolas ettevalmistus. Paari pani ja pabistas, kuna see oli tal esimene kord. Pruut istus kannatlikult toolis ja ootas. Kipp istus emas üles ja mõtles ilmselt, mis siin toas toimub ja miks need inimesed siin on ja millal nad ära lähevad. Kõik proovisid olla asjalikud ja abiks. Kõigepealt ma olen vaata, mis meie tuba on. Meie olime jõudnud oma teise hotelli tuppa. Tuba oli selline spartalikult sisustatud ilmselt, ma arvan, 40 aastat tagasi. Muidu avar, aga üldises mõttes kohutav, nagu meile hiljem selgus. Üks kõige halvemaid asju oli selle toa puhul see, et asus köögi kohal ja igal hommikul täitus meie tuba juba kella 6 mõnusa magusa vorsti praadimise haisuga. Ja see kadus umbes alles kella 11 paiku, kui köök oli kinni pandud. Dušialune oli must ja hallitust täis ja tõenäoliselt oli seal ka mingi terviserisk. Tuba oli täis juba natukene rohkem sagimist, seega pruut vajas juba isegi kerget tuulutust. Where are we going?
siin pole risti. Siin pole risti. Next to the Hana Orchid and to the Dusitani. Ahah. Dusitani the Aga. Nii, me oleme nüüd ainukesed siin. Pole risti, siin ei ole vööd. Siin vist ei ole jah, sest täis ei ole väga vöösid. Vähemalt on siin kõva muusika ja vett. Ja mugavad istmed. Me lähme võtame kellegi veel peale. Kelle? Ma ei tea. Ja siis me lähme juba pulma. Annab emmele ruttu klambrid ära. Jah. Jääda mis vaja. Oota. Me tegime aasta. pruudi juures tehti algust juba soenguga. Meil on selline ilus buss pulma minekuks tellitud. Ja üks soov on ka, et please do not place your shoes feet. Palun ärge pange oma jalgu, palun ärge pange oma kingi jalgu. Pruudiloor on väga vana ja sümboolne pulmatraditsioon, mille juured ulatuvad tuhandete aastate taha. Kristliku traditsiooni kohaselt tähendas see, et pruut on puhtas olekus. No ma võin ainult aimata, millist puhast olekut siinkohal silmas peetakse. Küll aga õnneks abiellutakse tänapäeval natukene teistel eesmärkidel. Julgen arvata, et selleks põhjuseks võiks olla näiteks armastus. Pulmapidu toimus Dusithani Krabi Beach Resortis, kus kõige kallim tuba maksis üle 1000 euro öö. Dusithani hotellide kett loodi aastal 1948 Tai esimese naisettevõtja Tan Puing Chanut Piaoyu poolt. Ta avas esimese hotelli Bangkokis sooviga ühendada Tai külalislahkus ja kuninglikud traditsioonid lääneliku luksusega. Igast nurgast ja küljest tuli eestlasi juurde. Ranna poole jalutades saime tuttavaks uute eestlastega ja tervitasime südamest vanu. See valgus on nii hea. Uhkelt riides külalised suunati esialgu restorani ootama. Heledate riiete soovitus oli täiesti omal kohal selles kuumas õhus. Tõld oli valmis pruuti sõidutama altari ette. Kusjuures Stig, kas sa mäletad, kuidas meie sõitsime oma pulmas samasuguse tõllaga? Kelle haamavahed on üldsed. Oh my god! Samal ajal olid lapsed leidnud üles ehtsad draakonid. Ja need on ikka jõhkrad loomad ju. Nende hambavahed on mürgised. No, ma tean. Aga nad ei hammusta, kui sa ei tee neile mitte midagi. Ongi nii või? Väga ma ei liiga palju joonud seda. Siis õpetasin jooki. On või? Jah, võitsa ka. Värske, ma arvan. On väga märke. Tõesti väga hea. It's perfect day. Raske tunne on juba kõhus, sellepärast ma jäin selle kõik Sa ei pea seda kõik ära ju. Ega ma jäin kõik ära. Mis siis, kui pisse ära tuleb? Tseremoonia toimus otse ranna liival. Kuule mitte ju. And you can walk in first. Yeah, but you have to go to where the guests are before. Yeah, we don't do the bridesmaids. Kuna kohal oli vist, ma arvan, 3 fotograafi, siis said naised kõik sünkroonis teha ägedaid fotosid. Baarmen oli tasemel ja proovis külaliste tuju üleval hoida. Thank you very much. Teravad pallid. Teravad Oreo pallid või? Lapsed jooksid ringi ja kilkasid rõõmust. Golfikäru oli pärale jõudnud. Nüüd jäi veel orgunnida see, kuidas Meikar märkamatult rahva hulka pääseb. Okay, I'm gonna get off. Yeah, there's no more road anyway. Yeah, can I get off? Yeah. Mina naine tuleb. Vaatan pilti sellest.
kaaslaseks. Muusika! Ongi läinud, Annikakene! Viskasid ka või? Jaa! Oh! Liinu emme see. Ma olen Conehead. Ma olen Conehead. Conehead, nüüd sa oled Conehead. Oota, siin. Selja koht. Seal eemal. muretult liikusid kõik külalised vastuvõtulaua poole, kus serveeriti jahedat jooki. Ja mine tea, äkki vallalised mehed hakkasid ka seda ilusat tseremooniat nähes mõtlema, et ehk peaks ka. Ma võin kinnitada, et kindlasti peaks. Tööl teavad kõik, et sa täis oled? Okei, siis võib näidata. Meil on oma pulmapäevast möödas juba 8 aastat. Saime nüüd korra veel altari ees seista, küll aga seekord muretult ja ilma igasuguse pingeta. Hoopis proovisime filmida oma kanalile mingisugust tunnusklippi või treileri sarnast asja. Yeah, sorry. We're having a video. He has his own idea. No, at the same time. Hold it. Okay, hold it. Okay, sealt poolt. Jah, ma tulen. Päike hakkas vaikselt loojuma ja meie käisime Stiigi varvast sidumas. Rannas altari ees poseerides suutis ta sellelt tüki küljest ära lüüa, keerutades vastu mingisugust liiva sisse peidetud kivi. Palusimegi siis hotelli golfikärutajal ennast viia pulmapeo paika. Õhtu alustuseks suutis mulle põõsast isegi nahkhiir vastu pead lennata ja tervituse anda, enne kui me lõpuks õigesse kohta jõudsime. Annika juba naerab, ma kuulen. Lauad olid kaetud hea ja paremaga. Oli aasiapärane bufee ning samas ka lastele mõeldud oma kööginurk, kust sai loomulikult friikartuleid ja kananagitsat. Lisaks külmlaud kõige hõrgutavaga. Ja nii asuski rahvas lauda nautima kõige ilusamat päikeseloojangut. Muidugi pean mainima, et kõige ilusamad päikeseloojangud on siiski kodumaal. Kuigi antud päikeseloojangu oma lilla taevaga oli ka päris arvestatav. Jälle tema, kunas jälle saab süüa ja juua. Ma püüan siiski anda endast parima. Aga lõppude lõpuks ma alustan Alarist, sest Alari on... Naisel on meeldinud alati tagasihoidlikkus, mida ta ka minu puhul on alati rõhutanud, et ma olen hästi tagasihoidlik. Iga pulmapidu vajab alati hetke, kus keegi krabab kitarri ja see oli tegelikult mul mõttes juba mõnda aega. Kõige suurem tänu Priidule, kes tõi selle kitarri ära siit kuskilt Taimist. Ma käisin seda otsimas Ütleme tänu AK Fashioni tüübile, kelle kitarr see on. õigus. Kirjutasin laulu, mille sõnad on otse pruutpaarist ja kaasasin ka külalised, kes õppisid 4 päeva enne pulmi pähe refrääni. See kõige tähtsam asi on ikka see, et lülilt aga sisse ja siis küll ta tuleb. Siis me omalt poolt tahaks tänada teid kindlasti siia kutsumast, sest tõenäoliselt meie pere võib-olla oleks see aasta Taisse tulnud. Ja me mõtlesime, et me laulame koos ühe laulu selle häälest ära kitarri peale, mis käib nii. Annika ja Alari jätsid koju oma kõlari. Nüüd me peame laulma nii kaua, kuni hommik on käes, sest et Annika ja Alari jätsid koju oma kõlari.
saame laulda nii kaua, kuni hommik on käes. Annika ja Alari jätsid koju oma kõlari. Nüüd me saame laulda nii kaua, kuni hommik on käes. Ma kujutan ette, et üllatus võis olla päris suur, kui kogu seltskond hakkas ühtse koorina laulma refrääni. Aeg oli hakata pruudi kimpu viskama. Ma ei kujuta ette, mis tundega naisterahvad seal tavaliselt seisavad, aga minu arvates on see üks igati vahva traditsioon. Eks näis, kas see ka õnne toob. Ja siis ühtäkki tundsime ninas vana hea tuttava igaõhtust petrooleumi lõhna ja algas, you guessed it, fire show. See aga oli ilma igasuguse naljata kõige uhkem fire show, mida meie silmad nägid. Peale õhtusööki liiguti juba öisele tantsupeole lähedale asuvasse baari. Tantsetrall kestis täiskasvanutel ja lastel südaööni, kuni väikesed bussid meid tagasi oma hotelli sõidutasid.